What's up, bandita, bienvenidos sean el día de hoy a otro nuevo video. Y bueno, pues el día de hoy, amigos, vamos hasta Calpulalpan, Tlaxcala. Llevamos por mi camioneta. Si han visto mis videos saben que mi camioneta se quedó por allá. Y bueno, pues vamos a seguir con la continuación de los sonidos que estuvieron en Almoloya, Hidalgo. Y bueno, pues te digo, esta es la continuación. Si no has visto el primer video, aquí arriba te voy a dejar una tarjetita ahí para que vayas como sugerencia, para que vayas a ver el primer video si es que no lo has visto. Mi nombre es Luis Eduardo Rodríguez, todos me conocen como DJ Barbie sonidero en este canal de YouTube. Y bueno, pues chamacos, vamos hasta Calpulalpan, Tlaxcala. Y mientras vamos a eso, te enseño el equipo de sonido Congo Latino. ¡Vámonos! Desde Veloso, Toluca, Hidalgo, el pueblo que nos vio nacer. Su nombre es el maestro del sabor. Sonido Bueno, pues todo listo ya, señores. Estamos a punto de dar inicio ya en esta noche. Hoy le damos la más cordial de las bienvenidas a toda la gente que ya nos acompaña en esta super ocasión. Hoy la presencia y participación de los hermanos Domínguez, sonido Congo Latino esta noche para ti. Así que, señores, recuerden que estamos festejando el 6º aniversario de la empresa número 1 de Alpan Hidalgo, USRA, Unión Sonidero Región del Altiplano. Así que, señores, vamos a dar inicio hoy en esta super ocasión. Así que le damos la más cordial de las bienvenidas a toda la gente que ya nos acompaña. Hoy esta noche la presencia de luz y sonido Congo Latino. Así que hoy iniciamos, señores. Vamos a invitar a toda la gente a que vaya al centro de la pista a bailar. Hoy un temita que tenemos preparado para que tú lo bailes y lo disfrutes en esta super ocasión. Así que vamos a ponerle ritmo y sabor esta noche, señores. El tema se llama y se titula La Gaita Simona. ¡Vamos a bailar! Bienvenidos, buenas noches. Aquí iniciamos. Este tema de la Gaita Simona con mucho, pero mucho sabor. con emoción, esta gaita sabrosa, así se llama. Aquí iniciamos. Bienvenidos, buenas noches. Hoy la presencia de sonido Congo Latino esta noche para ti. Aquí presentes ya en Almoloya, Hidalgo. Hoy con el sabor de siempre. con emoción, La Gaita Simona. Venga con sabor. Ahí está la producción es Bárbico. Y el canal de YouTube DJ Barbie. Estamos iniciando esta noche, bienvenidos. Es el tema de la cumbia con mucho sabor. Nosotros más adelante estaremos trabajando, seguimos trabajando para todos ustedes en este bonito evento sonidero. Así que, señores, nosotros regresamos más adelante.
bienvenidos a todos, buenas noches. Este evento sonidero apenas da inicio, apenas comenzamos, así que todo el mundo viene a bailar, a disfrutar. Hoy con la presencia de todos los sonidos presentes en esta noche. Señores, nosotros en un momento regresamos. Esta fue la primera participación de Sonido Congo Latino esta noche, directamente de Toluca Hidalgo, de los hermanos Domínguez, para todos y cada uno de ustedes. Y bueno, amigos, pues ya están aquí mis compadres de Sonido Éxtasis. Saluda, carnal. Eso. Ahí están mis compadritos. Ahí se quieren darle las gracias por acá. Pues ahí vamos a poner su teléfono y si les quieren dar. Ah, sí, el número. Dale, el número de mis compadres Sonido Éxtasis, por si gustan contratarlos. También ahí voy a estar poniendo pues un pedacito de cómo trabajan ellos. Y les agradezco infinitamente acá mis carnales que hicieron el paro. Vean la gente tan humilde y tan chida que hace paros enormes. No queda más que darles miles de gracias y pues seguir acá. Ya estamos acá descargando por acá la troca, su troca de mis compadres de Sonido Éxtasis, la banda. Ahí está el Cebollas, ahí está el Pony, también ahí está el pinche Uriel. Y bueno, pues de antemano muchas y muchas gracias a mis compadres, como les digo, de Sonido Éxtasis. Ya no sé cómo agradecerles, ¿verdad? Pero dicen que con unas caguamas, como no, ahí estamos. Y bueno, chamacos, seguimos en este video. Y con el video que sigue en esta ocasión, ¡vámonos! Nosotros tenemos el control total de tu mente. A lo largo de estos años, evolucionamos al máximo nivel. Escucha y siente el sabor de la música. Cumbia. Presencia Cañaveral Chucky, Almoloyita la Bella, señores, vamos a seguir adelante, vamos a seguir con todos cada uno de ustedes desde Almoloyita la Bella. Esa es la organización número 1, Ultra. Así de que, señores, vamos a seguir adelante, vamos a seguir adelante. Vamos a seguir en esta presentación musical, la presencia Ultra. Vamos a ver. Ok, señores, vamos a presentar. Vamos a bailar este tema que suena y dice... Es la presencia de Cañaveral Chucky, Almoloyita la Bella. Vamos a bailar esta noche.
Señores, damos paso al siguiente equipo de audio. Esta fue la presencia del caballero de la noche, Cañaveral Chucky. Y bueno amigos, pues el día de hoy ya me encuentro aquí con mi compa Alejandro. Es de allá de Tlaxco, Tlaxcala, aquí literalmente está cerca. Y bueno, pues ya le vendimos por acá el estudio procesador S100. El que traíamos nosotros es el que se va a llevar aquí mi compa. Ahí está mi compadre Alejandro, ahí. No sé, ¿también ves los videos? Sí. Eso, chinga. También ves los videos acá mi compadre. Entonces, ahí algo que le suena, nunca he sabido qué le suena, la neta. Pero debe ser como algún tornillito, algo, no sé. Garantía de 3 años. Garantía de 3 años. Dice. Sí, bueno, pues ahí está. Ahorita no vamos a ir en un ratito corriendo por otro procesador de voz, porque si no nos vamos a quedar nosotros sin procesador. Y bueno, compadre, ¿algún saludo que quieres mandar para la banda? Pues solamente para la banda sonidera. Eso, ahí está. Y bueno amigos, pues seguimos en este video. Bye.
Y bueno amigos, pues el día de hoy ya me encuentro acá con mi compadre de Sonido Spider. Un saludo, carnal. ¿Qué tal, canijos? Buenas tardes a toda la banda. Aquí Sonido Spider. Eso. Y bueno, pues el día de hoy ven que acabo de ir a vender ahorita el procesador de voz S100. Y bueno, pues vine con mi compadre Spider que me va a vender aquí el poderosísimo ahí está. El Behringer. ¿Qué modelo es este Behringer? Es el Virtualizer. El Virtualizer 3D, ¿verdad? 3D. Ajá. FX 2000. Ah, ok. Bueno, pues vine acá con mi compadre que ya habíamos hecho business el día de hoy. Vine para que, pues ahora sí, para comprar el procesador, si no nos íbamos a quedar sin procesador. Y pues ya saben que ese es nuestro estilo. Bueno, nosotros estamos más apegados al estilo más charanguerón, más sonidero. Y bueno, pues ¿algún saludo que quieras mandar, hermano? Ya, por último, ya para... Un saludo a toda la banda sonidera y en especial a Sonido Night Music. También queremos aprovechar el espacio para hacer la invitación este día 10 de diciembre aquí en el Auditorio Municipal de Tepiapulco, que vendrá Sonido Vanes y ahí vamos a estar trabajando un ratito con Sonido Night Music en su 4º aniversario. Sí, cierto, por cierto, de veras, allá nos vemos este 10 aquí en Tepiapulco, Hidalgo. Nos vemos el 10 de diciembre. Aquí vamos a estar grabando ya el evento. Ya nos invitó por ahí mi compadre Sonido Night Music. Y también vamos a estar, recuerden, el 11 de diciembre ya en mi aniversario. Toda la gente ya está ahí dispuesta, ya está puesta para que nos veamos allá en San Juan, Ixtilmaco, Hidalgo se llama, ahí a un lado de Apan, Hidalgo. Y bueno, chamacos, pues nos vemos en lo que sigue. Bueno amigos, pues ya hemos llegado aquí a la bella casita. Vamos a mandar rápido unos saludos, pero antes de eso, ustedes dejen la opinión aquí en los comentarios, la opinión de los sonidos que pues trabajan aquí en Hidalgo. Yo sé que hay sonidos que trabajan de diferente forma, cada forma para mi gusto es respetable. Algunos son más sonideros, algunos no son tan sonideros. Y bueno, pues eso ya lo dejo a conclusión suya. Ustedes saben ustedes saben qué decir, más que nada. Ustedes son sonideros, ustedes saben, su opinión vale mucho, pero pues también pues hay que ser conscientes, como les digo, que cada quien trabaja de diferente forma. Y bueno, pues vamos a leer rápido los saludos ya para terminar este video. Dice para la banda de Ixmiquilpan, Hidalgo, desde Florida, para Itzel Vázquez, para Sonido Kraken de DJ Lillat desde Texcoco, para Sonido Sazara de Don Pablo Huerta, para Sonido Jensi Carrol. ¿Por qué ponen ¿por qué ponemos nombres medio raros, verdad? Pero sácame de una duda, compadre, tú que me escribiste este comentario, Jensi Carrol o Jensi Carol, ¿verdad? Algo debe de ser así. De Seattle, Washington, para José Luis Hugo, para Sonido Bambi desde California, para Sonido La Bestia, DJ Valia, para Sonido Music e Imagen DJ Pericles, para Sonido Aztlán, para el místico Azatosluquita La Bella, para Sonido Magic Music de La Orduña, Veracruz, para el DJ Niño Mix. Bueno, pues ahí está el saludo para el niño Mix. Producciones APMDF, Discomóvil Rosy Tlalpan,
y Scorpion Cake. Para la familia Cruz hasta New Jersey, dice para Sonido La Bestia, ya voy a acabar. Para Sonido La Bestia hasta el DF y DJ Balín. Luz y Sonido Oligans, la fusión sonidera hasta Morelos. Para Sonido Versus de Zamora, Veracruz. Para Sonido Mr. Pitufo. Luz y Sonido Decibelios de Oaxaca. Para DJ Sammy Mix. Y bueno, pues para Juanito La Voz hasta Santa Cruz Tecámac, Jorge Pérez, ya mero acá. Yo sé, pues toda la banda quiere escuchar, pues este saludo, que quiere decir que los estoy leyendo, a toda la banda los leemos. Y para la familia Polo en Muñoz, Tlaxcala, ya dije, para Jorge Pérez, para Juanito La Voz hasta Santa Cruz Tecámac, para Oswaldo Juárez, para DJ El Perro Negro de Tlanalapa, Sonido Black Power, Tlanalapa, aquí está cerquita. Para Sonido Pegaso de Tlapacoya, Veracruz, para DJ Carlos Producciones Guzmán de Nanacamilpa, para Soundplate hasta Guatemala. Y bueno, pues, bueno, ya nomás son como 5 o 6, ya nomás los leo. Dice para Sonido Grecia Latina hasta Puebla, para la gente de Guanajuato desde Kansas City, y para Sonido Alto Imperio hasta Naucalpan, Sonido Buster desde Puebla y Sandy, Jorge Ortiz y Sonido Scorpion Killer, DJ Ali Crown y DJ Jimmy, Anthony, DJ Eric Lorto y Leo Mix. Y bueno, pues hasta ahí los saludos del día de hoy. Ahora sí, chamacos, espero que te haya gustado este video, que lo hayas gozado, que lo hayas disfrutado. Suscríbete a mi canal de música y por supuesto suscríbete a DJ Barbie Sonidero. Y no me queda nada más que decirte que hasta la vista, chamaco sonidero.